Það var reypa. Þú sér maður. Víst á vatnseldin. Þá sérðu þetta ennþá vatn. Við bara hljópum út, pabbi var bara á nærbuxunum og í ból. Ég var bara í sokkum og bara í einhverjum buxum og ból. Og hélt pabbi þinn á þér? Já, hann hélt á mér en hálfa leiðina, eða svona á bryggjuna. Svo hljópum við á moldina en pabbi fór svona niður og meiddi sér smá. En ég var bara að hljópa á moldinu og ég sokka ekki. Ég var rosalega hættur. Úrkoman hefur mælst 570 mm sem er mesta 5 daga úrkoman sem hefur mælst þar og líka bara yfir allt landið á Íslandi. Það hefur aldrei verið svona ákveð úrkoma á 5 dögum